Oke, halo teman-teman. Jadi hari ini gue ada paket lagi. Ini adalah iPhone 8 ya guys ya. Pelan-pelan aja. Dan ini iPhone-nya iBox. Oke, di sini kita dapat dua case, satu anti gores ya. Dan ini iPhone-nya. Kita dapat boxnya juga. Ini 256 GB. Manual book seperti biasa. Terus ada HP-nya. Di dalam boxnya kita dapat adapter, pouch-nya sama kabel. Ini iPhone 8 tuh segini. Kita bandingin sama iPhone 6 ya. Ini iPhone 6, ini iPhone 8. Ini bagian depannya. Oke, mari kita nyalakan. Yap, nyala.